Ni per Esperanto povas fari internacian komercon kiel aliajn naciajn lingvoj. Ni jam laboras per Esperanto por internacia komerco jam pli ol 20 jaroj. Mi estas ĉielismo, Wang Tianyi. Nuntempe mi ĉefe kunlaboras kun du iranaj esperantistoj. Kun Surus Mohammed mi ĉefe laste pri la POSO aparado. Fakte tio servas por pagi sistemo per interreto. Mi kun alia esperantisto, komercisto Karami Sadeghi ĉefe pri la ŝipo konstruado ankaŭ aliaj aferoj. Aliflanke, kiel mi estas prezidanto de IKFO, Internacia Komerca kaj Ekonomia Federacio, kaj mi ankaŭ bonvenigas aliajn esperantistojn, precipe profesiaj komercistoj, aliĝi al nia IKFO kaj kune laboras per Esperanto por nia vivo, ankaŭ por nia idealo. Pasinteco iam plej granda komerco. Mi komercis kun Bulgario, kaj tiam mi eksportis artfajraĵoj. Kaj mia partnero estas Aleksandro Zahariev. Li estas denaska esperantisto. Per ŝipo ni sendis la varojn, kaj ni sendis varon ĝis Bulgario. De Bulgario ni disvendis al najbaraj landoj, Jugoslavio, ankaŭ Rumanio, ankaŭ Grekio, ankaŭ la najbaraj landoj. Sed poste okazis Jugoslavia milito. Kaj poste ni ankaŭ kunlaboris kun franca esperantisto Michel Basso, kaj mi sendis konstruajn materialojn. Mi ankaŭ kunlaboras kun hispana esperantisto, maljuna esperantisto Jose Franca. Mi eksportis 8 jarojn al Hispanio hidraŭlikajn tubojn. Kaj poste mi ankaŭ kunlaboris kun Brazilo. Brazila Da Vinci sendis alian esperantiston Aldreno Speck en mia oficejo. Kaj tiel dum kelkaj jarojn ni eksportis per Esperanto pli ol 1000 konteneroj. Kaj tio mirigis la junulojn. Ili diris, ni ne scias, tiom da varoj estas senditaj per niaj esperantistoj. Tiam mi estis juna laboristo en la ŝtala fabriko. Mi ne volas labori en la fabriko, ĉar fabriko estas izolita, malgranda, kaj ĉiutage mia laboro estas sama. Sed mi ankaŭ kontaktis kun aliaj esperantistoj. Kaj hazarde mi ankaŭ kontaktis kun germana komercisto. Ankaŭ li estas fondinto de IKFO. Li invitis min aliĝi al IKFO. Sed tiam mi estas iom hezita. Mi preferas uzi Esperanton por la turismo kaj vojaĝo. Sed post mia praktiko kaj Esperanta turismo fakte ne havas vastan merkaton ĝis hodiaŭ. Kaj tiel mi provas fari la komercon, ĉar mi opinias, la komerco ne dependas de multaj homoj, sed dependas de la kvalito. Se iuj francaj kaj studentoj
eĉ iuj aliaj interesantoj. Ili povas lerni aŭ ili povas labori en Ĉinio portempe, 1 monaton, 2 monaton, 3 monaton, kaj por koni ĉinan merkadon, ĉar mi estas komercisto, mia kompanio estas firmao pri internacia komerco. Se vi volas koni ĉinan merkadon, se vi volas fari komercon kaj internacian kunlaboron, vi povos veni al nia oficejo, al nia kompanio. Ĉi tie ni povas interŝanĝi spertojn. Esence Esperanto-movado estas lingva kultura movado. Kaj tie libroservo estas tre grava. Nia oficejo de Lunge estas oficejo de Xi'an Esperanto-asocio. Kaj ni volas doni al esperantistoj kaj komencantoj, ni nomas la nutraĵon de la lingvo kaj kulturo. Kaj nuntempe, laŭ mi, ni fakte mankas internaciajn librojn. Ekzemple el Francio, el la eŭropaj landoj, aliaj landoj, sed ni havas multajn ĉinajn. Kaj tiel ni volas interŝanĝi librojn kun aliaj, ni ankaŭ volas kaj interŝanĝi kaj iuj kulturajn ideojn kun aliaj esperantistoj kaj aliaj esperanta organizoj. Mi atendas ĉiujn proponojn kaj ĉiujn ideojn kaj kunlaborojn. Ni atendas vian kunlaboron. Dankon. Se la vojaĝo plaĉas al vi, ŝatu la videojn, abonu la kanalon kaj diskonigu ĝin. Vous pouvez aussi nous suivre en photo sur Instagram et sur Twitter. Ĝis!